¿Crees que solo son ronquidos fuertes? Detrás podría haber apneas graves sin que lo notes. Roncar es a menudo la punta del iceberg. Muchas veces viene acompañado de apneas que no percibes. Por eso es fundamental medir cuántos ronquidos ocurren y cuántas pausas respiratorias se dan durante la noche. Con el polígrafo, el estudio del sueño, detectamos si estas pausas bajan y si tu oxígeno también lo hace, porque esto eleva tu riesgo cardiovascular. Y si no reducimos estos eventos con nuestros tratamientos, te devolvemos lo pagado. Deja de ignorar esta dupla peligrosa, síguenos, guarda este reel y contáctanos. La diferencia entre un ronquido y la apnea podría ser crucial para tu salud.